Ira talifusö, inötö andrö sa ba lö momendrua wa'atoharenia. Fehede da'e, asese tarongo ia na mufa'anö sambua lala halöŵö, sedöna mufalua, me moguna mufaigi ginötö wamalua ya'ia. Dumadumania, ma'ökhö andre, tefaduhusi tödö khöda wanga'i sambua halöŵö, ba hiza, inötö nibe'e khöda andrö lö momendrua. Ba na lö tatema ia, lö sa'ae itörö ita samuza tö wangai halöŵö andrö. Heŵa'ae dania ba ginötö bö'ö so zi tobali inötö khöda wangai ya'ia. He same'e inötö andrö khöda fagölö awö nahiania, ba tatu manö no fabö'ö moroi ba zi föföna andrö. Tatu fabö'ö wa'abölö ba era'erada, he niha si so ba zi fasuida si manö göi no fabö'ö. Fabö'ö göi wangi'ilada nawöda andrö, si falukha ita ba ginötö si föföna moroi ba zafuria. Andrö börö zi manö, atulö wa inötö andrö lö momendrua, na mube'e khöu ginötö wangai halöŵö andrö, ba mutema'ö ia si fao fa'aboto ba dödö ba si lö faröi. Ira talifusö, amakhaita ginötö andrö ba wangatulö mendrua manö na da'ö mbörö ba wangorifi andrö, fa lö momendrua inötö andrö, tebai möi si tobali ba'aba'a. Fa'ahakhö dödö Lowalangi andrö khöda, tebai iba'agö ia inötö. Oi mangawuli ba gamatöröŵa Lowalangi. Faulo zanguma'ö, "No ufondrondrongo khöu me baŵa si sökhi, ba no utolo'ö me luo wangorifi. Hiza, iaya'e mbaŵa si sökhi, hiza, iaya'e luo wangorifi andrö." 2 Korindro 6 ngawua 2. I'otarai wa'amate irugi ba wemaoso Yesu andrö, fangorifi andrö sambalö i'amualagö So'aya gofu hawa'ara ginötö irugi ba zi lö aetu. Fanema'öda fangorifi si otarai Lowalangi, ba lö samamalömalö. Ha da'ö zi no mundregegö inötö andrö, ya'ia fa'anau noso niha ba danö. Lö sa ta'ila ginötöda zamösana, he irugi wa'anau nosoda nitehegö Lowalangi. Ba da ta'oguna'ö ginötö andrö, fa böi tumbu ba dödöda waniasa ba luo safuria.